Já, já, akkurat. Ég man að þú veist, þegar við byrjum saman þá náttúrulega þetta bara allt gott og blessað, allt skemmtilegt og nýtt og hún gerir klám og ég fæ að gera klám með henni og það gett spennandi og hún gett cool með það að ég horfi á klám og eitthvað skilurðu og svo náttúrulega tekur allt í einu svaka breyting skilurðu þannig að þetta var erfitt transition fyrir hann. Hann sagði mér fannst erfitt þegar þú baðst mig að hætta að horfa á allt klám skilurðu. Þú veist, það var alveg svona, þú veist, það varð alveg smá svona rifrildi út frá því, honum fannst ég var að taka eitthvað frá honum, skilurðu, Já, og sem ég skildi auðvitað, eitthvað sem hún er búin að gera í 20 ár, skilurðu, og svo er allt í einu einhver að banna þér það, skilurðu, innan marka að setja mörk þar, skilurðu, og honum fannst það erfitt og ég myndi hann bara á að, þú veist, hey, ef þú þarft að horfa á eitthvað, við eigum vídeo saman sem hún getur nýttir, skilurðu, og svo hann sagði að tók hann mánuð að venjast þessu og svo eftir hann mánuð var hann allt í einu eiginlega bara nýr maður, þú veist, hann sagði, ég er bara orðin minna svona aggressiv, skilur, þú veist, þegar það kemur að kynlífi, ég er orðin minna, ég er ekki að hugsa það jafn mikið, þetta er orðin minna svona fíkn, svona ég þarf ekki, þú veist, þetta var alltaf hann bara svona, ef ég er graður þá þarf ég að runga mér, það þarf eitthvað að gerast, en eftir hann hætti að horfa á klám, það þarf ekkert að gerast, það er alltaf læg bara, ég er pínu graður, ég þarf ekkert að gera neitt í því, skilur, og allt í einu voru orðin, þú veist, það voru minna svona sexual jokes, þú veist, að hann var alltaf þannig, það var alltaf, hann gerði svo mikið að hlutum einhvern veginn sexual, skilur, og svo bara allt í einu það var hann bara rólegri í sér, skilur, þú veist, það breyttist svo mikið þegar hann hætti að hann var bara svona, hann sagði við mig núna daginn þegar ég sagði við hann að ég var að fara að koma hérna að tala, hann sagði að að hann getur ekki ímyndið sér að fara og horfa á klám, bara ef hann myndi opna Pornhub, hann sagði ég myndi örugglega bara fá illt í sálina, skilur, hann sagði bara núna get ég ekki ímyndað mér einhvern veginn að fara aftur á þann staða sem ég finnst venjulegt að horfa á þetta, því að núna eftir allt sem við erum búin að læra og fara í gegnum, það bara sjáum við bæði að það er ekki venjulegt að horfa á klám og að maður veit líka heldur ekkert hvað er að koma og allt þetta, skilur, svo mikið sem kom með því að hætta og við náttúrulega hættum bæði, þannig að þú veist, ég er sammála með honum með allt þetta, sko. já, ég vil einmitt fara aðeins út í þetta hvaðan þetta kemur á eftir, en mér langar einmitt að segja að ég hætti að horfa á klám sjálfur. Mér fannst þetta alltaf bara ógeðslega sjálfsagt og allt svoleiðis, en ég einmitt tók sjálfur eftir nákvæmlega sömu breytingum og hann er að tala nema ég mun aldrei hætta að gera alla brandara sexuál með rétta fólkinu. Já. Því mun ég aldrei hætta, en Nei. en svona en þegar kemur að þessu líka málið er, og mér langar að bara ágætt að byrja á því að þetta er fíkn, þetta er nefnilega fólk, það er búið að margsanna með vísindalegum rannsóknum að þú verður háður þessu, eins og var að tala þetta er svo dóp, þetta er svo mikið, þú ert búin að venja og þjálfa heilan í þessu skammtíma pleasure, þegar þú verður graður þá verður að fá fixið. Akkurat. Akkurat, og það er alveg þannig, bara þú veist, heilin bara hættir ekki að þráhyggjast yfir því fyrir hún er búin að gera það sem þú ert búin að þjálfa heilaðinn í, akkurat. Hefurðu heyrt eitthvað af því eða eitthvað svoleiðis, þetta með einmitt að það eru margir sem að geta ekki fungeraði kynlífi lengur nema bara hafa einhvers konar svona örvun eða? Já, definitely, sko, þú veist, það er alveg bara svona, ég hef heyrt frá bara, þú veist, vinkonum sem hafa kannski verið að hitta einhver gæja, þú veist, það er bara, þeir eru mjög svona farnir að vera bara svo aggressívir, skilur, og vera svo mikið, þú veist, þeir eru ekki á staðnum, þeir eru að stunda kynlíf, þú veist, það sést bara í augunum þeirra, þeir eru einhvers staðar allt annars staðar, skilur, þeir eru ekki tengdir, fattar upp, þú veist, og þetta er nefnilega svo mikil aftengingi og líka búin að heyra það, þú veist, að vera svona mikið að horfa á klám og svo ferð að stunda kynlíf, þú ert svo aftengdur á meðan þú ert að stunda kynlíf, því þú ert ekki á staðnum, þú ert bara að hugsa kannski ég geti gert þetta eða ég man eftir þessu vídeó, mér langar að prófa þetta með þessari stelpu, í staðan fyrir að vera bara í momentinu, allt það er svolítið lost á þegar það er klámfíkn og það er akkurat það sem ég og maðurinn minn vorum farin að upplega, ég var svo mikið svona, þú ert svo aftengdur, þú veist, ég er ekki að finna neina tengingu á meðan við erum að stunda kynlíf, skilur, hún er bara farin og það tók okkur smá tíma að átta okkur á af hverju þessi aftenging var og það var bara hreinlega út af kláminu. Kannski að leita svona sem maður líkið þessu hálfpartin við að vera bara á netinu, kannski að leita rétta myndbandinu til að, þú veist, imagerinu til að fá kikki yfir, vegna þess að þú ert ekki á staðnum, heldur þú ert að hugsa eitthvað sem tengist kláminu, ég veit að þetta er algengt,
Já, og þetta er svo hættulegt út af það eru svo margir sem kannski, af því þeir eru svo aftengdir og þannig gerist það að fólk meiðist í kynlífi. Þeir eru svo aftengdir, þeir eru ekki að hugsa, þeir eru bara, mér langar að prófa þetta og þeir bara gera það án þess að sé eitthvað samtal það, skilur. Þú veist, það hefur alveg gerst við mig. Fattarðu? Það sem var bara svona, þú varst svo aftengdur, þið langaði bara að prófa eitthvað sem þú varst nýbúin að sjá og í staðinn fyrir að stoppa og hugsa, ég ætti kannski að spyrja hana, þá veistu bara of mikið eitthvað, bara ég ætla að gera það, mér langar bara að gera það, skilurðu. Og þú veist, það er ekkert endilega malicious intent þarna á bakvið, skilurðu, en máli það er til þess að stoppa það að, ok, þú lærðir eitthvað, þú lærðir að, ég þarf að tala við maka minna áður en ég ger eitthvað kynlífi, þá þarf við konurnar að díla við afleiðingar þess að þú lærðir leksjuna þín einhvers staðar, skilurðu. Þú veist, það er bara svona, geðveikt að þú lærðir þetta, núna þarf ég að fara til sálfræðings og díla við þetta sem ég var að lenda í, skilurðu. Og það er það sem ég finn svo ógeðslega svona, þetta er það sem það þarf að gera einhvers breyting þar, svona helst, fyrst. Mér finnst líka mér finnst mikið að aðilar, ég myndi segja kannski helst á mínum aldri, ég er núna svo gamall að þetta var nú bara á spólum og vídeospólum og annað og það var ekkert þú hafðir ekkert, ef þú ætlaðir að verða eitthvað klámfíkill, þá hafðir þú bara ekkert aðstöðu eða aðgang að því til þess að gera það Nei. En nú er þetta orðið þannig og þess vegna held ég að séu margir sem eru á mínum aldri sem gera sér ekki grein fyrir því, bæði strákar og stelpur og kannski sérstaklega kallar, gera sér ekki grein fyrir því að þetta sé svona vegna þess að okkur finnst þetta svo fjarstæðukennt að strákar verði svona, af því að mér finnst þetta, ég er mikið því að ég er svona alltaf að reyna að hugsa út frá sjónarhorni annarra, mér finnst það mjög hjálplegt í þessi ég geri. Já. Og þess vegna get ég vita þetta sé svona, en ég veit að margir eru bara að hugsa þetta út frá sjálfum sér og að því að þeir eru ekki þarna, þá finnst þeim bara fjarstæðukennt að þetta vandamál geti verið til staðar, en Já. Flestar ef ekki allar ungar stelpur þekkja þetta, er það ekki? Já, jú, bara það er bara engin kona en ég stelpa sem ég þekki er ekki með sögu. Þú veist, við erum allar með einhverja reynslu, einhverja sögu sem tengist þessu á neikvæðan hátt. Þú veist, það er bara, ég hef aldrei hitt konur sem bara, nei, all kynlífssaga mín er bara mjög eðlileg og heilbreið og ég hef aldrei lent í neinu skrítið, þú veist, það bara er ekki staðreynd, þú veist, það er bara, og allar konur sem þekki, þú veist, allar konur sem ég þekki, sem þekki fleiri konur, segja það sama, skilurðu, þú veist, þetta er bara, meira þess að bara litla systir mín, sem er bara 15 ára, hún er með sögu og allar vinkonur hennar eru með sögu, þú veist, þetta er bara, þær hafa allar lent í ykkur skrítnu og þú veist, það fer náttúrulega frá alvarlega skalanum, skilurðu, sumt hefur bara kannski verið óþægilegt og skrítið og sumt er bara hreinlega rosalega alvarlegt. Þannig að þetta er bara, og þetta er mjög augljóslega klám, skilur, og brenglun á netinu, þetta er allt tengt þessu. Nei, og þegar þú segir, það er enginn að segja þetta við unga stráka, það sem ég þol ekki við, umræðuna hvað það varðar, er að það þetta er svo erfitt að útskýra þetta, en þú veist, sérstaklega ef þú hefur ekki verið ungu strákur og svona getur ekki samsam með þeim, að það er það að ef það kemur einhver, ég ætla bara að segja, þú veist, ég ætla bara að nota einhverja svona aðeins íkjur, ef það kemur einhver, þú veist, bara sem þeim finnst vera aumingi, sem þeir ber ekki virðingu fyrir, eða einhver, þú veist, gamall kall í ríkföllum, jakkafötum, eða einhver, þú veist, gömul kona, bara ef þeir samsama sig ekki með manneskunni sem er að segja þetta, þá er það hættur að hlusta, þá er búin að tapa hann strax. Já. Þú getur tapað þeim áður þú opna munnin einu sinni, Það er ekki bara að hlusta neitt sem þú segir. Nei. Og það meikir svo mikið sens, þú veist, það er ekkur mér fannst svo mikilvægt að, þú veist, implementa, ef að vinir þínir eru að gera eitthvað sem þér finnst ekki í lagi, segðu eitthvað við vinina, af því þeir eru að fara að hlusta á þig, þú veist, ekki kennara sinn eða ekki, þú veist, hvert sem er mömmu sinni og pappa, skilur, þú veist, það er svo mikilvægt að stráka vinir eru að holding each other accountable, eins og maður segir, skilur, og það er það sem er svolítið lacking, þeir eru bara svona, já, vinur minn Jón, hann er bara eitthvað svona, hann er bara svona. Og maður bara svo, já, en þú getur samt alveg sagt við hann, hei Gaur, þú veist alveg að þetta er ekki alveg í lagi, fattarðu? Já, og þetta er einmitt svo mikilvægt, það er bara hvaðan það kemur. Og það er það sem að mér finnst vera eitt svona stóra vandamálið í þessu, þetta er ástæðan fyrir að mér hefur lengi langað að tækla